Thank you. What are you? What are you so? Njiro nali ba? Chiro nali bwino kaya nasala ba? Unatela sasa bwino. Magondwa lero manikani yanje. Ewe. Iwe ndazo kunoriwo mandibonda. Nduma samala diza mwana wanga. Kuma zimemugwa zobereka sisi. Kalero sele kalera pa banja bavuga zuri utakumba ni magonda lero. Iwe ndadziwa ine kuti wewe umasamala za mwana wanga. Oh. Ndipo ndiwe mamuna wa bwino. Ndipo ndiwe mamuna wa shikondi. Neno menaja. Ndabeza seri ya magondo. Ama kama atatu. Wagisa mchura awili ya salama ya mozi. Asema umasamala za mwana wanga. Thoti mazono nona kuti amuna mumatuluka kupita ukanyenga banja. Koma noti kamapezano izizi ma protections ngati awawa timazono kuti mukunditereza ine koma simukuzitereza. Kuma serious wewe sundisunira kambe nompasa? Hi. Ndi serious. And I'm happy with this. Koma please. That's in time. Baby. Tokoze rutubeze magondo mu trouser yanga unandisungira. Akana kalazi mai yena akazena. Saka nabanga zimapangazi. You deserve heart. Thank you. Ndatokoza ndisinda. Popeza kumwe mumapitako ine simakhalako. Koma mukapitirize kuzitereza. Mutenga? Uyelekaza kutufuka galu iwe. Hey, Dad. You're welcome. Thank you. What are you? What are you so? Come on, njiro nali ba? Chiro nali bwino kaya nasala ba? Unatela sasa bwino. Magondwa lero manikani yanje. Ewe. Iwe ndazo kunoriwo mandibonda. Nduma samala diza mwana wanga. Kuma zimemugwa zobereka sisi. Kalero sele kalera pa banja bavuga zuri utakumba ni magonda lero. Iwe ndadziwa ine kuti wewe umasamala za mwana wanga. Oh. Ndipo ndiwe mamuna wa bwino. Ndipo ndiwe mamuna wa shikondi. Neno menaja. Ndabeza seri ya magondo. Ama kama atatu. Wagisa mchura awili ya salama ya mozi. Asema umasamala za mwana wanga. Thoti mazono nona kuti amuna mumatuluka kupita ukanyenga banja. Koma noti kamapezano izizi ma protections ngati awawa timazono kuti mukunditereza ine koma simukuzitereza. Kuma serious wewe sundisunira kambe nompasa? Hi. Ndi serious. And I'm happy with this. Koma please. That's in time. Baby. Tokoze rutubeze magondo mu trouser yanga unandisungira. Akana kalazi mai yena akazena. Saka nabanga zimapangazi. You deserve heart. Thank you. Ndatokoza ndisinda. Popeza kumwe mumapitako ine simakhalako. Koma mukapitirize kuzitereza. Mutenga? Uyelekaza kutufuka galu iwe. Chabwino tikulandireni ku program ya lero yazi kuchitika cholankhula chagwera ngati ife tabwera pano okhumudwa ena kusangalala zokoneka choncho mkati muno azanga amene ndinawo program ya lero yazi kuchitika munasowa tinakusowani ndikalekale tinabwera pano kudzachita program imeneyi koma nkhosa zabwerera kukhola pano tabwera kuti tichite muja timachitira muja kubwera ndi nkhani zimene zikuchitika zina zimene mwina sitidaoneko sitidamveko komwe koma zikuchitika ndithu timabwera nazo program imeneyi yazi kuchitika ine ndi Selina Dumbula timasangalala kuti makhala mbali imeneyo ife okhala kuno program ndi kumatheka ndinawo makosana amene ma reactions awo enieni a clip ya lero akudziwa ndeni wakewo chifukwa aoneka ngati ziwasangalatsa komanso ziwanyasa nditimvera limodzi katikati mwa program inonso iwala timatsegula malaini posachedwa apa titsegulanso mutiimbire phone tiponya namba ya pansipo kuti mutenge mugwiritse ntchito potiimbira tisanapite patali aditi muli bwa munasowa kumene ndi kusowa kungofikira chiklipi chokusangalatsani maendedwe amavuta. Mapita kuti chijombo chocho maendedwe angavuta olowera kuti Umama ika diesel. chifukwa chiri ukhoza kuthamanga mpaka na kulilongo ukafika
Pepani basola. Muli bwino koma. Ine ndili bwino inu muli bwanji. Mwandiyamba ndi chibongo. Nakuyamba ndule munasowa. Sina nene zoti mwasowatu kapena nene ndakusowani. Ndule mumene. Pepani. Mapanga yo. Pepani. Takulandirana titi. Mwakonda. Tawizaji. Chikodi cha tawizaji. Chabwino. Awali pamuluba? Ndili bwino muli bwanji. Muntu wankulu zedi. Osadandaula. Mbeu. Moni uyo kunyadilire choncho? Ndochepa mina malandira moni. So moni ukatigwera. Ena kumacha mpaka nakuda kubudikirira moni osabwera. Ndenga ndimwe ndipatsa moni. Munyadire. Ndingoyenera. Ndili bwino muli bwanji. Ndili bwino. Takulandirana. Ayi ndathokoza. Nziko mwa basi. Nditu. Munasowa makosana inu? Mazi kuno kuti mwabwera. Komano chimene chinalembedwa chimeneko kuchitika. Ndapa chachitika. Kunalembedwa kuti nthawi iyi tizasowa. Kwalembedwanso kuti tipezeke. Alemekezeke chauta. Amen. Aditi. Yehova ndiye mbusa wake. Yes. Kumapita wapitiriza. Anthu ena atu amadandaula chifukwa cha kuvuta kwa nyengo zawo. Akakhala kuti nyengo zawo zili bwino, mkuyiwala chauta chani. Komano kwa iye amene yes. Kodi vese mwe mulidziwa? Muzonse tiyamike. Amen. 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 Chabwino tabwera ndi clip hapa. Taisewera kawiri konse kuti muitsatire bwino bwino komanso anthu amene akuonera itsatire bwino bwino. Mawu anu muli bwanji titi clip ndi minute. Ine ndine muntu wa serious wa straightforward. Yambira liti. Wabwera uzacheza panonda. Inetu clip iyi ikufunika anthu oganiza mozama. Ngati ineyo. Munimvesesa. Chabwino. Ndi clip ya bwino. Mayi wansangala. Koma nyumba ya chibwana. Chibwana chili pati. Anthu akukondana mesa akuuza na ila ndifuna ndinene koyambirira komwe. Kulibe mzimayi amene amapeza makondo mu nyumba ndikusangalala. Yayi. Mubwezi ya. Ndibwerere mbuyo. Kapena ndiyambire umu. Yambira numu tinazowerasi. Kuti mayambira pali pali. Kulibe mzimayi amene amapeza makondo mu ntumba mwa amuna ake ndikukondwa ndikusangalala. Ndimenyeretu apapa. Mesa atakuteteza. Tadikira ndikaye. Ndifuna ndimenyeka ya apapa. Apapa. Ndimenye gawo loyamba. Chimwemwe cha uyu chatidabwitsa. Chimwemwe cha mayi uyuyu. Aona makondo mu ntumba mwa amuna ake agwira awiri ntchito kwatsala imodzi. Pamene popo iye ndikukondwa. 1 vuto loyambirira mayi wanaonsa kuchita zawo nyumbamo. Pepani. Musandiretse kuyankhula. Yes, ndikukulesani tukwendera limodzi. Munimvesesa? Ndikumva tu. Pamene sipana longosoke. Pakhota apapa. Bambo uyu. Wafika nyumba wagwidwa. Chihagi. Chichani. Homa ino. Iwe umanditeteza. Ngati chiro yamba bwino. Iwe umanditeteza. Koma iweyo. Mavuto onse amene ali padziko pano. Mukambengani kusangala chifukwa choti uona makondo mu nyumba. Mesala kunteteza asakatenga matenda mababu. Kuteteza chani? Matenda ka. Kuteteza chani? Komwawo lokuti asadwale anthu. Iweyo saona kuti amaya nayenso maya akuchita zake hapa. Akuchita zake. Chimene asangalala nacho ndi chani yeye hapa. Kuti amuna aka akuziteteza. Wakuziteteza? Uchisangalo cha mzimayi chikubwesa mafunso. Chubwesa mafunso mene. Akusangala chani? Ino. Akupewa matenda. Kupewa matenda. Si unaona anthu ena amata kungomenya black ball makondo mali mimba ali mthumbamu. Kungowatenga basi ukaenda kunjako. Demo village. Mwa serious mwake. Mmene ndaonera ineyo. Inuyo. Monga munthu oganiza kwambiri. Pali chibwana apa? Mayi ndo wachibwana. Ngati waziwa kuti friend banja atu. Mesa wanya ndiyo uzoti koma musinthe. Ili ndi banja loti abusawa anadalisa. Ndi wauza kuti asintheke nako. Manena communication izikhala. Wauza kuti kumapeto kwa wauza kuti. Usinthe koma. Pano sina bayiro zakamba nkhani zopusa. Mkazi nyumba ukaona nchitudo wachonji. Umayika control imene ayika pamene pandichani. Ya makondo mwe. Echa?
makondomo ndiye adakangogula awase aja kuloma ndiye mulongezera mamuna akangogula tulore yonse ayike nyumba mwakemo basi pali chanzeru yachitika apa basi kai pepani tabusa ngandani mamubwa ndribe no mulibanje ndibwino pepani ngandatu Klipi kwa maiona Ayesa dandaula solo mukamakhala chete choncho ngati kuti ifetu kwankha zinthu zochokera pansi pa mtengo ndesibwino klipi maiona yes ikuti cha clip ili bwino kwambiri pali zinthu ziwiri zitatu zimene tikuziona mkati mwa nkhani nkhani yoyamba ndi kudzidziwa wekha munthu uzidzidziwa wekha nkhani yachiwiri ndi chikondi chakusamalitsa okay nkhani yachitatu ndi kulolera kapena kuvomereza pamene talakwitsa nkhani yakudzidziwa wekha wadzidziwa ndani wani mmene wachitira hando mkazi nkhani kwa ineyo waonetsa kudzidziwa ndani kuti wanga amatero iya idikandika akudzidziwa ndani ekha akapena akudzidziwa kuti akudzidziwa iyeyo chimene ali ndi khuluku ukadzidziwa chimene uli sulimbana ndi zinthu zina tilipo abambo ambiri tilipo amayi ambiri tikumazemba mawanja athu nkumakapanga zinthu zosakhala bwino mzathuyo akamva ndiye mutisokosere pa dziko lapansi pano ehe ngati kuti pachitika cha chilendo ndiye mzathuyono akamva akakhala wagulu ngati ilili amanena kuti uyizo ndi shashasi endo agulu tangokuma ndisalimbane naso akumalowa nyumba muonse bora watenga izizi manje ena mugwiza nda sikugwiza iya ye musakani chimenetu okay musakani choyambirira anthu atangoona even promo ya nkhani iyi anaona mkwiyo wa munthu wamayi kumapeto kwa nkhani ndiyo kuti kunali kukwiya kunali kukangana kunali kutani okay pali zinthu zina zake zikachitika umayeneka wekha wazifunse mafunso kuti sonolo ndi mpyere mtima olo ndi mtukwana olo ndi mtani chigololo chowakapanga wabwerako zachitika kale zachitika zatha sinditenga zimene watayazo nkuzibwezera anthu mwake sizitheka akubwera wani malimenda makondomu agwiritsa ntchito nkhani ni makondomu pepani nkhani ili pano ndi makondomu makondomu amene agwiritsidwa ntchito siti achapa nkuwapinda ndikuwathira agwira ntchito kandi zapita cooking oil nkuwabwezeranso kuti basi nkhani ya jeiti abwerere chinyowani nkhani ya jeiti iya inanga si tizinena pano chabwino zachitika zatha indeka nkhani ndionena kuti tichita bwanji move forward ndiye kudzidziwa kwa munthu amayi ineyo koma ndikandikana ndifotokoza bwino ndimafuna ndipite phase mfundo number 2 muimalizika iyo msamati balalisi ndanena kale mkati mwa fotokoza kwanga kunena kuti simungandimvere foti ndakumenyani mundimvere foti mwapanga chisankho chondimvera okay simusinthe foti ndimaukalipira ndikapa ndimakumenyani koma musinthe foti mwa inuyo muli mtima wakufuna kusintha mufuna mutasintha panive olo mutandigwira ndi makondomu mmene mungagwirire olo mutalira kaya mundipanga chani koma ngati ndikufuna kukagula ena ndikagula ndipitakobe ngati ndikufuna kusintha mutandigwira pantima sikuri mulusokosera pepani akasanga zachitika ndipangano ili ndikupangana ndinu komanso ndiwakudenga haleluya amen ziyendera limodzi wofuna kusintha ndichifana ndikuona zoti mkazi anakhala wina akanakomoka nthawi imene anaona makondomu analimu atatu bp yashuta ba wapita mkazi akamabwera mamuna akamabwera akupeza mkazi ake makondomu alimanja wakomoka makondomu alimanja sona amayuza ndi iyeyi kapena ndine kodi angaja ndipo kanakhala nokuzifunsa kodi nkhani makondomu andi andani wakomoka nawo mmanja kapena amaopa ndingwira nawo kapena wandigwira ndi makondomu pamenepo okay kudzidziwa wekha so manje ina amayi wakudzidziwa wekha koma kudzidziwa kuti simukufotokoza how to manage yourself that's the thing ngati anthu timayeneka kuzichita control toka ngati anthu timayeneka tizidziwe ndikapsha mtima up to this level chosadira chake chikhuzokhala chani chabwino pamene ndikumpsera mzanga mtima kodi zipangisoti iye avomereze kapena afuna tikokane alipo ena anapsera mtima anzawo atalakwitsadi koma chifukwa chofuna kuziteteza anapsha mtima monyasisa mpaka nandikwapwetekaso amene abwera ndi chilungamo kupwetekaso bora dziko lake lomweli anthu akuphana nkhani zake ziti
Koma ndikaya waluma. Ah. Tswana bwino. Mwalowesa uzimu. Wapeza makondo amapanga chonde. Apa. Kodi muri amayi wazidziwa cha? ndikuziva ndizikufotoka Ase. Awona na ubese forward. Ine ndizindibisa. Ndiye best forward. Amayi wakuzidziwa nyana. Kuti ndi atempa, kuti zochita zawo ndizomwezo, kuti akunawo ndoenda muri chani kwenekwene. munaona kachimwemwe kacha munakaona Amayi wa? Kuyambirira? Ehe. kamene kachako ndika plastic smile ka fake kaboza Oh. zikuwawa muntima Kodi ziwopweteka? Oh, ndakuzidziwa kuti ndisabwere yes ino simnamvepo zijamati amati tears of joy Ndaboza. munthu wakondwa nkumalira so uyu akuoneka wokondwa koma ali ndi nkhawa mkati mwa mtima chimene chamuyimisa kuti zanga zokhanga tizili pabwino ndikulimba mtima ifa chakondomo ndi akunena kuti ndathokoza chifukwa mmandikumbukira mumasamala di moyo wanga mzibambo yende nditendere? sono nunkhani ino ili kwansi bamba anakhala ndumbwi ngati akumetesa munamona bwinobwino alipe Ali ngati akudabwa. koma sopano sunandisungire kampeni kumphasa yekha Ati ziko mkwambi chifukwa mnandisungira makondo mwanga. yekha mwana nkhanija ndizimene tikutanga Awakucheza kwa Zibwana zachitika apa. awawa chimene chikuchitika apa ine ndimangofuna kuti tiphunzirepo how to manage ma situations pa indifani mafunsa pa mambilo. Kuti kodi nkhani imene napa. Ine mukunena lazima abusa. Mkazi yumene ipangira hando. Mukunena lazima yonse kunja kwa azagulira azibamba makondo kapena mukunena kuti chani kodi. lero tukamba nkhani yako Pesa adakatetesa. lero Kwateteza ndiye kuti chani. Uzindetesa. Kampani ngani imene ilili apa. lero tukamba nkhani yako ndomo mena akufusira Eh. sindinanene kuti azimai asagulira amuna Mukunena kuti chani inuyo. Mfundo yani yakuna pati. chimene ndikufuna eneyo how to manage situation Ndefuso. Sajilo bilo right. Awaluma mkazi anapanga manage bwino situation kapena ayi. anachita bwino kwambiri Oho. anachita bwino But. palibepo tikumenyana palibepo kangana onse abwerano on the same page kuti ngati zili choncho you Banja. deserve chani Aditi. Eh. Amayiwa anachita bwino hando nkhani kapena ayi. Ai. Pa kwikati pati. Pamene wapeza kondomo ukuchapa jeans. atenge mpeni Kutenga mpeni takani chereni. iya itu nanga Ino takani. ndizikuikira ni mawe Iya. Tieni. Muzandikire Malizana mawu chite pampo. bwino amayiwa. Straightforward. Anyamuka zikuta. Mzimai wa chikondi. Anyamuka Amina zikuta. akuza kuti iyeyo ali ndi nsanje ndi mwamuna wake kupeza ukondomo. Olo kakona ya kondomo mthumbamo. Amakatenga kuti longosolani. Kuti kumene munapita. Chichitika ine sindikukwanira pa. Uyirusa napeza uri ndosa masala. Mai uyuyu. Awiri ya kusakale. Takani iye chereni. mufotokoza bwino Mundisokoneza. pali nkhani zina Ndi chokatu pano pano. chokani pali nkhani zina Nyanyalai. Iya, imanenza chibwana. chibwana Nyanyalai. Awa. Kilibiri yale chibwana nyama. ya chani Hangu yangula kuti mimikiri kuti chani inu chibwibi mwamba iyi chokana hapa. pali nkhani zina Selina zimafuna explanation Ngati ziti. Mkulu koma wetu. izizi ni nkhani za straightforward Kuti makondomu anali mwa atatu sakutero mwapezeka imodzi Eh. awiriwa bambo a junior mwagwirisa ntchito ngazi wakuti awiri achoka. itu paka nakhala kuti pali chipwirikiti akanafunsa kuti iweyo waziwa bwanji kuti Funso langa inuyo. Aliwo zobajura makabwa ndani. Talikirani. Mayi wa maziwa kuli kuchipatala ngani zimakambidwa izi. chipatala chake chiti Chipatala chili chonza maziwa kuti mwalo wano mchipatala inu tulukani chipatala tabwerani ngani yeni imene ndakufunsani ndiyonena kuti zona nzimayi wachikondi ndi mwamuna wake wansanje ndi mwamuna wake angamakhale ndikumanena kuti Bora wabwera ndi makondo. bora wabwera ndi imodzi zona ndi pamene ndiye tikunenano ndiyamkeni kwambiri muzamapuzisa inu Msamatawetawe. Ah. Semene akufusa ndi malimba kuno. kwambiri autautawa Kuti zimayi mulibe nayi chifukwa. nzimayi yutu Mukondera pati. Mukondera pati. awa kumwika mawu nzimayi kuti nayenso ndiwakuba nayenza amapanga Inu ine ndikuchosa pamenepo Mukurichani. chimene ndikulankhula ine ndikunena kuti amene tikupanga programu iyi amene tikuonera programu tiphunzire ma situations akamabwera tizachita handle Awachita bwino. ndipo 100% maona 100% Mwaona? achita handle bwino nkhani ndi chifukwa chake mulibe mumpungwepungwe Oho chabwino. issue number 2 imene ndimakamba inu abusa takani chikondi chakusamalisa muzanapite pa namba 2 Kusamalisa iye. Mwaona kumene afuna kupita. tadikira inu zona mafuna azimayi kunjako Agwade. akapeza makondo mutumba aziphikira mpunga pate kunyumba mwe iye kusangalala Bora bako kuti samala. mukuchita bwino
inu tiuza anthu chilungamo chilungamo ndi chimene ndikuyankhula kwambiri inu ndinu munthu wa ndipo timalimbikisa inu pano pamuzapange zinthu zachibwana chibwana cha mtundu ngani zona Patipeze makondomu nyumba ndeti uchiteni congrats. musaone kondomu yokha Tuoneso cha. muli zambiri zimene zikuvuta For mbali example. manive Yeah, ili tukupanga za. tindi yankhule zinthu zachibwana Ndani ya lero ni makondomu. kondomu ya leroli manive ine ndikuchoka anu pano pai mupito kuti makondomu ndi anu inu ndinu munthu makondomu ndi anu ndinu munthu wopa mulungu tu kuba makondomu ndi ndinu anu munthu wopa mulungu kodi ndi anu makondomu ndi ndikuchoka ifanya Awaro. inu zona ya watu awakakamira Awawa tisanapita kuti tikapumulira. ine ndikufuna nkhani ya chilungamo panopa Abwera ndi point yawo. munthu wopa mulungu Samalira. Muti chani? ndikukamba za chikondi chakusamalira chakusamalisa Chili bali. nive munthu wa bamboyi akudziwa kuti njira zimene ndikupanga zinthu zolakwika One. koma ngakhale kolakwikako But. ndisamale moyo wa wokondedwa wanga amene ali ku nyumba abambo ambiri Uchoka kokako wausamala moyo. abambo ambiri ndisiyeni nithanira ndikufuna tu muone mutana ndikufuna muone tu Yeah, obvious awira point imene ili Awira nani? zona mbamba amagwidwa ndi kondo mu nyumba amalolera kuti ndi yake yena timavomera Koma ili si challenge abale. basi waiwa ngani ati ase tsegula mafoni ayi ndimani kuzungulira kwambiri apa ndikuzungulira kuti akunamiza anthu ndimakamba nkhani yonena kuti ngati niyo abazibuza Ali ndi chikondi. mzimayi uja wanena kumapeto ni makondomo azimayi awo azimayi busa ndikumasangala konko chabwino tendauza ineyo Okay, awa adikira angelo abwere awakwatire koma ngati tikwatirana tokatoka ziko lapansi makondo mupezeka nawo nkhani imene ndimafuna kunena pano ndionena kuti Gari. ndifuna ndikamwe Ine mazi nzoka- kodi sindizinankhula Mulangula. muzindiduladula ndifuna ndikamwe mazi Funa mulangule. Ine point yanu ili kundisangasa wa ikuduka duka palibe kwa. nkhani apa mukudula ndi Akumkonda zake ndani. ndikunena kuti kumapeto kwa klipiko munthu amayi akunena kuti ndikudziwa kuti ndikhalidwera abambo kuyendayenda manive ndi mkaziyo akudziwa akunziwa mamuna wake chimene chikuchitika apa nchonena kuti mamuna pambali pakuti akupanga mchitidwe wolakwika koma akukhalanso ndi chikumbumtima chakufuna kusunga ndi kusamala moyo wa Kodi munthu wina ndikhalire imeneyo pano ba. abambo ena zimenezo sasamala Iya dikani guys. So mwamba ni nkani ina tikapume. Mukapuma chifukwa tukapumeta roba na. cholinga ndi iwale Simungai wale. cholinga ndi iwale ndifunseni mafunso Atiti. iye awandiwa ndine inu mundifunse ine Nonse. Muzilankula nonse. Nonse awiri. ine tinda ndina chilungu munthu Atiti. wangwiro munthu amene amayenda Atiti. wangwiro munthu amene amayenda njira zolakwika Amen. kumakumbukira kupulumutsa moyo wa munthu Amen. Atiti. Awamava. sanga ndive ali kunja Akuti tichivomereze kuti anthu inu mmachoka. iyayi sendinatero Iyayi. klipi Palifumba mzimayi apo. muklipi inabusa mzimayi muklipi wanena kuti ndi chikhalidwe cha abambo Ndakuchula ni zina sendinanene Abambo ake ndi ali. Iyayi mwana akomereze izo thawa ndi iyayi. Lero ndi pa 5 weeks. kodi mundika maunka Lero pa 5 mafanya December tisamana mizani. kodi afumba Tikapume. oho ah mukuopa tu simukutawa niye palibe mukutawa mukapuma chifukwa chani Mwini mapoint atatu ine jamalicha. abuza ndinaboza lero mabwera ndiboza pano mabwera ndiboza Ali chikondi chakusamalira chani. chikondi Iwo chakusamalisa watuluka wapita uko kusamalira. chikondi chakusamalisa Ngopewa matenda basi. nanga si ukupanga koma ukudziwa zoti ndikachita mopyoza ndiononga moyo wa munthu wina okay Yep. Selina tisanapita kama madzi ndikufuna kuti mtundu wa Malawi lero uziwe kuti abusa lero abwera akulalikira anthu kunena kuti ngati wapita kunjako ndi kondo musichimo zimene akunena Exactly. zimene mukunena Musaseke pang'ono. Ati aseka ndikukhalaje lero mwapita maseka si. kunjako ndi kondomu ndiye kuti simuna Ati kusama ati chikondi chakusamala ena. Ati chaku. chapter chanji chimene Inu. chapter chanji iye asanapita tipita. umupita kumwa ikakhala pa ine mufuna mukamwe mazi ikakhala kwa awatira mkredi ine ndalalikira zimenezo abusa musandike maunka ndio auza ndo Malawi musandike ino nyengo inoti nyengo yati Ari kufasa. malume
Muzapange Atipasa. pamene tikuyandikira Christmas Ayi. manive tikupanga zambiri Yeah, ndikuwuzeni. Tikupembedza Pamene- mavoti, pamene ndiku- Christmas Eh. musabwere ndi bonza ndiye ineyo pano ino. ngati pali chinthu chimene madana nacho ndiye munthu kundika maunka ine ndine munthu wachilungamo kodi ndalero. sindingamenya mambama pang'ono point yeniyeni ndanena panopa kunena kuti mayiwi akunamiza kusangalala mnyumba mwapezeka makondomu chisangalalo chake chikubwera bwa Akusangala chani? Chifukwa chani? Chimene chikumulimiza mtima uyu ndi chani? nayenso akumabwera nyumba mwatatenda Ndewa ati ndikuleza mtima. Anamba mwambo ngazi. Yeah. kuzambuzizana ine ndikunena kuti Pena angatira basi tikapuma. Ndauka- kodi mukapuma chifukwa Ache chani ndikapume. mukumapuma mukakhala pa ine chifukwa chani emeni Amaluma akuti. mukapuma chifukwa chani Amaluma akumakula zinthu ndikazibwereza kuzikana. Mukana yani. Chamwino, zimene uchitira mpaka koma nkhani yake dikirani kaye nkhani imene tikunena pa Azimayi asabakwiza. situation tikuichita handle motani Management ya situation. Pamene ndikukumva that's what we want Then and nakufusa. that's what we are preaching here. ndipo timanena panopa kuti nkhanizo zikachitika sifuna mtenge mipeni mbayani Yeah. kambira nani Ehe. koma iyi wako It. wako wampeza Inu ndi mukuona kondomu kondomu ena tikunena pano achita kwachosa kwa kuchigololo konkwabweresa iya ayi ndakuzokana za kondomu koma kondomu ichokera kuti mukamba za pepa kondomu ya makatani mwaona mwina makapopa zibalumi tinganeneleta tikapumire tikabwera titenge maganizo ano posachedwa apa tibweranso. Hey, Dad. You're welcome. Thank you. Watanile. Wadaniso. Kama napa. Njino nali ba? Chito nali bwino kaya mnasala bwa. Panatena sasa bwi. Makondo atale mwanikani yanje. Ewe. Iwe ndazo kunoriwo malikonda. Enduma samadi za moyo wanga. Koma zimene mukuyankhula zovereka sesi. Ewe. Kalero seli takalera pa banja apo kazuti utakumba ndi makonda lero. Iweyo ndadziwa ine kuti wewe umasamala za moyo wanga. Oh. Ndipo ndiwe mamuna wabwino. Ndipo ndiwe mamuna wa chikondi. Lero mene maja. Ndabeza seri ya makondo. Amakhamu atatu. Wagwisa machoro awiri ya salamu imodzi. Ase umasamala za moyo wanga. Zoti madziona kuti amuna mumatuluka kupita kukanyenga banja. Koma nuti kamapezano izizi ma protections ngati awawa timadziona kuti mukunditengeza ine koma simukuzitecheza. Koma usidi asidi wesu ndisunira kambino mpasa. Ndi serious. And I'm happy with this. Koma please, that's in time. Baby. Thokoze kuti peza makondo mu trouser yanga unandisungira. Akanakhala azimayi ena akazi ena sakanapanga zimapangazi. You deserve heart. Thank you. Ndathokoza ndisinta. Kupeza kumwe mumapitako ine simmakhalako. Koma mukapitirize kuziteteza. Mutenga? Uyelekeza kutufuka galu iwe. Hey, Dad. You're welcome. Thank you. Watanile. Wadaniso. Kama napa. Njino nali ba? Chito nali bwino kaya mnasala bwa. Panatena sasa bwi. Makondo atale mwanikani yanje. Ewe. Iwe ndazo kunoriwo malikonda. Enduma samadi za moyo wanga. Koma zimene mukuyankhula zovereka sesi. Ewe. Kalero seli takalera pa banja apo kazuti utakumba ndi makonda lero. Iweyo ndadziwa ine kuti wewe umasamala za moyo wanga. Oh. Ndipo ndiwe mamuna wabwino. Ndipo ndiwe mamuna wa chikondi. Lero mene maja. Ndabeza seri ya makondo. Amakhamu atatu. Wagwisa machoro awiri ya salamu imodzi. Ase umasamala za moyo wanga. Zoti madziona kuti amuna mumatuluka kupita kukanyenga banja. Koma nuti kamapezano izizi chifukwa cha zina ndi zina namba imene tigwise ntchito ndi imene ikuoneka pansipo ndipo clip imene taonesa posachedwa apa ndi imene tikutenga nkhani zimene tikukambirana tsiku la lero mpulogalamu ya lero yazikuchitika tuthokoza kuti mukuyitsatira mafona yapakale kubwera apa tiyankhe tione kuti kodi
maganizo anu mukuti bwanji. Hello. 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 Mwaswera bwa? Mukatimbira foni onetsetsani kuti mwatalikira kanema kuti tizimvana bwinobwino. Hello. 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 Mwaswera bwanji? Ndaswera kanjani? Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira? Ajimu kubalaka. Kubalaka maganizo anu ndi otani nkhani ndi imene ili panoyi? Mukayimba foni chonde muzindimvera kuchokera pa foni yanu osati pa kanema ndipo ndikakuyankhani muzionetsetsa kuti mwatalikira kanemayo. Chabwino. Hello. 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 Mwaswera bwanji? Ndaswera kanjani? Ndaswera dzina anu komanso kumene muyimbira? Ajimu kubalaka. Chabwino maganizo anu tikukumvani kuno. Alright. Taonera clipio. Ndipo timayitsatiraso kuno bwino. Chabwino. Koma inenso ndimafuna ndisagwirizane kwenikweni ndi abusawo. Okay. Chifukwa mmene unena labusamo it's like kuti mwamuna akatuluka kunja kapanga zachiwerewere kapena ngati ali ndi chibwenzi kunja. Kumano wagwisa ntchito makondomu zikuoneka kuti si tchimo kwenikweni mmene akuyankhulira abusa. Okay. Kumano zimenezo ndiona kuti sizoona kwenikweni yayi. Chifukwa tchimo ndi tchimo basi. Usatengera kuti kaya wapita kunja kuti kaya ati chikondi chotani kaya inu ake kumano normally sizinayina kukhala choncho. Chabwino. Ndi sindikugwiza nawo kwenikweni abusawo ndipo atiti wosinani ndinawo mbali imodzi. Aha, chabwino. Chakuthokozani chifukwa cha maganizo anu. Tathokoza zikomo. Zikomo kwa basi. Tiyankheso wena waruma. Muli bwino? Ndili bwino muli bwanji? Hello. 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 Mundimve kuchokera pa foni yanu. Hello. Mukatimbira foni chonde onetsetsani kuti chibi chanu chili pa foni ipo. Hello. Zamafoni za lero nzokogerera. Zamafoni za lero ndizokogerera chonde ikakhala kuti yagwira ndakuyankhani muzikhala kuti chibi chanu mwayika pa foni ipo ifatika yankha inanso akudikirira kuti tilankhule nawo ndi chonde ziziyenda mwachangu changu. Hello. Hello. Mwaswera bwa? Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira? Hello, mwaswera bwa? Hello. Tichite break pang'ono tiponyenso clip ija tikabwera tikuone kuti kodi zamafoni ziziyenda motani kenaka tikhale tikupitiriza. Hey, Dad! Hey, you're welcome. Thank you. What are you? What are you so? Come on now. Njebe nali kwa? Chito nali bwino kaya unasala bwa? Unatena sasa bwino. Magondo ali mani kani yanje? Iwe ndazo kuno lewo mandikonda. Nduma samaladi za moyo wanga. Kuma zimemu kwa mtu zoveri sisi. Kalero sele kalero pa banja pa mugazo kuti utakamba ngoni magonda lero. Iweyo ndadziwa ine kuti wewe umasamala za moyo wanga. Oh. Ndipo ndiwe mamuna wabwino, ndipo ndiwe mamuna wa chikondi. Neno meni maja. Ndabeza seri ya magondo. Ama kama atatu. Wagisa mchura awili ya salamu ya mozi. Ase umasamala za moyo wanga. Zoti mazono nana kuti amuna mumatuluka kupita ukanyenga banja. Koma noti kamapezano izizi ma protections ngati awawa timazoona kuti mukunditereza ina koma simukuzitereza. Koma serious ndi weso ndisunira kambeno mpasa? Hi. Ndi serious. And I'm happy with this. Koma please.
tasinthani. Baby, thokoza ukuthi beze makondo mu trouser yanga unandisungira. Akanakhala azimayi yena akazi yena sakanaba ngazimabangazi. You deserve heart. Thank you. Ndathokoza ndisinda. Kupeze kuma mapita. It is. Mudenga? Uyakeza kuprofita gabi. Hey, Dad. You're welcome. Thank you. What are you? Wadaniso. Kama nava. Njito nali ba? Chito nali bwino kaya unasala bwa? Unatela sasa bwi. Makondo atele mwanikani yanje. Iwe ndazo kunoriwo mandibonda. Enduma samaladi za moyo wanga. Kuma zimemu wangu nazoveri kasisi. Kalero seli takalera pa banja bavuga zuri utakumba ni makonda lero. Iweyo ndadziwa ine kuti wewe umasamala za moyo wanga. Oh. Ndipo ndiwe mamuna wa bwino. Ndipo ndiwe mamuna wa Chikondi. Neno mena ja. Ndabeza seri ya makondo. Ama kama atatu. Wagisa mchura awili ya salamu ya mozi. Ase umasamala za moyo wanga. Tipitirire kutenga maganizo anu kudzera pa foni kwa amene mukonera kunyumba tuthokoza kuti mukutimbira zimankho kuti pena zimachita zake. Hello? Hello? Muli bwa? Ndili bwino, inu muli bwanji? Hello? Ndikukumvani, muli bwanji? Ndibwino kai. Tili bwino, dzina komanso kumene muyimbira. Zanga ndili bwino. Tizimvana kuchokera pa foni osati pakanema, maganizo anu ndi otani? Chonde mukamatimbira foni nthawi yathu ndiyochepa kwambiri, onetsetsani kuti chidwi mwayika pa foni malamulo ndi omwe aja. Mukamatimbira foni onetsetsani kuti mwatalikira kanema kapena kutsitsa, ndipo tizimvana kuchokera pa foni yanu. Hello? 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 Mwaswera bwanji? Kaswera mwaswera. Ndaswera, dzina komanso kumene muyimbira? Nyende Mr. Mwendo kuchokera ku Lilongwe. Chabwino ku Lilongwe, nkhani ndi imeneyi maganizo anu. Awalumawo akunena zona. Awalumawo Awa abusawa chifukwa kazi kukulandira ngati mmene walandirira awomo. Mamuna ayo amatha kusintha yekha. Sukapitanso yi. Sungapitenso chifukwa kuti maganizo ako yo amakazi kuti kandilandira kwa mtundu wanji. Amene yakuti chani? Okay. Awalumawo akunena dizona. Kulandira kwa landira loboko kunena kuti abambo asintha kuseriso wina ake kuchita kwa kukamiza. Adiri akuzuma. Adiriwo ndaboza foti mkazi kana kazuri walandira mwaukala abambo bwezera yankaso mwaukali endikani yozika na tabwino. Yes. Apo wanguvumera ali phe. Okay. Foti abambo akanamfusa mkazi kuti iweyo unaziwa bwanji zoti makama kondo mwatatu. Unaiso apeze yake sonkani. Ikanamba so ukwira mkazi yonso ikanamukwera kaniyo koma walumawo akunena dizona kana akunena walumayo ndimene wapangira hando mkaziyo mabanja mwana nozongeda hando ngamela wapangira mkazi ameneyo bezi mabanja ambiri akulimba ndikuti mamuna ayo bwezi angopanga yekha zoti apanga anje kana lero avaka ndikuyeneka ndisinthe ziti mapanga ziti ndikuyeneka ndisinthe chabwino ndi kulandidwa pano yanga ndire mwankhaza kamene anayalira kuti ya azima akuyeneka azipanga azilanda yonse mabanja sangalimbe kozi azimuna asamakati amene amaganizira nkaziyo pamene boka nakaziri pakanaka panosusana maganizo koma nkazi wapanga hando ndi mmene wamuzira mamuna wake chabwino ndithu tokozana chabwino tokoza fa maganizo anu aneso ndathokoza muchiri kugwedezera kamwendoto. Okay, anthu agwira point imene ine anthu wageti ine sine mzangwira anthu anthu wageti chifukwa ena akubwera kuti data mvera ena akubwera kuti si chimo sindina kambe kuti bali bezokana munanena hello siningane zinthu zimene zene munthu kuti ndizowa mawu wageti hello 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 mwaswera bwanji mwaswera bwanji ndaswera dzina komanso kumene muyimbira ine ni gift tembo kuchezi kumvera kudowa chabwino kudowa nkhani ndimeneyi maganizo anu nkhani ndiyonena kuti nzimayi uyu ndi nzimayi wochenjera kwambiri okay
ali ndi skill of okay, ali ndi luso lakulankhula ndi bambo. Yes. Okay. Abambo awa akanakhala kuti analankhula mopsa mtima sakanakwanisa kupezeka zonena kuti wakwanisa kulankhula bwinobwino komano chifukwa cha approach imene anagwiritsa ntchito. Yes. Wapeza zoti zibamboja walandirika bwinobwino. Okay. Kutsatira zake khanija yapezeka zonena kuti yathamolongosoka bwinobwino ndi chimene chimubwangitse kuti asinthe zibambo is guilt of caution. Yes. Kwambiri. Amene zibambo amene yasita completely chifukwa zimene wachita nzimayizi zibambo yakhala kaziganizira. It's the same like kusiyana ndi kummenya khofu mawu amene wakazokwanisa kusintha kwambiri kusiyana ndi kummenya. Munabusawo anena chilungamo. Yes. Chabwino takuthokozani chifukwa cha maganizo ano. Zikomo kwa basi titengenso maganizo anthu ena abusa. Tuulu apa. Ayi magana zote nkhani etu sikuwerenga. Ikhale kuti nkhani sikuwerenga bwanji mafamuzi yanga amene amagamba zawo sifuna kumvera. Mundimvere ine. No. Chifukwa mufuna. Hello. Hello. Ndigwira bwanji ntchito choncho. Mutsungire ntchito. Mulandira yosale yoli. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Kasekunokai. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira? Ine ndiyo wasiti kujivu. Ha? Yo wasiti kujivu. Oh, chabwino. Maganizo anu ndo otani? Maganizo anga ndo kuti zimayi. Mamuna ke amamudziwa. Okay. Ifake anamulandira ndi mafisidwe ake akhale odeka. Chabwino. Chifukwa iyo ndi anakakha kuti aufusa zinthu mwapfuma. Tizimvana kuchokera pa foni yanu chonde tikukumvani kuno. Pitizani maganizo anu. Hello. Nthawi ndiyochepa bambo wanga chonde timvane kuchokera pa foni yanu maganizo anu tikumva. Kasekunokai. Nthawi ndiyochepa mukamatiimbira foni tizimvana kuchokera pa foni yanu usati pakanema maganizo anu tinamva. Atiti. Mafa asatu. Nandizapuna muntu wachilungamo. Ine ndo wachilungamo. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira? Ine Makalidwe Kasungu. Iye Wimbe. Oho, chabwino. Ndituli. Maganizo anu ndo otani bambo anga? Ine maganizo anga nimene naionera gripio. Non ngati kuti kaniyo nimene ikuonekera. Univa. Ndikumvani kwambiri. Zina zimaoneka ngati zachilungamo kwa zimayiyo koma pena pake sizabwino chifukwa chimo ni chimo. Okay. Monga ngati mene afotokozera abusawo. Koma foni imene tuionera nkhaniyo. Chimo ni chimo basi. Chabwino. Ndituli mama. Chabwino tathokoza fa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Ati chimo ndi chimo tisaliveke. Palibe chifukwa choti munthu azifewa nyumba pamene aona chinthu chikulakwika. Kodwa zolakwika? Zonse zindizolakwika. Misarabwesa kondomu ndezili bwino. Okay. Adakanena kuti kondomu yapezeka muchiwama mama iyo. Bambo akadakazangala. Nkhani yetu imene mukakamira. Ina akananenanso kuti naso akazawo akudziteteza. Nkhani ikamba ndi chilungamo. Nkhani imene mukakamira ni nkhani yopanda ntchito. Nkhani imene tikuyeneka kukamba pano. Ndiyako kalandiridwe. Hello. Aya ichikondi chokuja chotani. Mwaswera ba? Mwaswera bwanji. Neswera dzira komanso kumene muyimbira. Ine ni Stankojera kuno ku Blantyre. Chabwino ku Blantyre maganizo anu. Na ukana aruzubezwa abusawa. Awa ni mapenalty, Okay.
akazangwira naye sazane noti ayi pa nthawi yanu chabwino tathokoza ngakhala abusa akugwedeza mutu halo tathokoza mukanaza mayi ndi khuluku timaphunzitsa kuti mayi ndi khuluku mayi vuto tusimu ndi pasampata ola nkhani imene tikune ndemo ndimvetu anthu asalankhule chinthu chimene palibe nkhani imene ili apa ndiyoti mamuna apezekani makondomu ndiye tisatembenuze kuti munthu amene sanapezeke olakwika akakhale olakwika chifukwa choti tifuna ndi zimene mwasocheresa ndi chimene mwasocheresa timayang'ana mbali zonse mbali zonse zakuseri bwanji kuseri ine zamuti mbali iliyonse pano timayang'ana ino ndi zimene mwalankhula nkuwauza anthu ndi zimene mwalankhula kuwauza anthu kuti abusa anena kuti foda kupangira makondomu ndiye si chimo sindinanene ine ndakufunsani chimene ndikunena pano nchonena kuti ndinafunsa tundini ndiye sindinayani titakuyambira chifukwa mwauza ndi information yaboza mbuya watu ini muziyankhula zikuopa mulungu zimene ndimanena break musauza anthu zinthu zimene pali inu kuti kodi mayiwa ndi abwino bwino yes ndavomera mavomera naika mpaka na 100% ine ndanena kuti chani even the way akuchita manage my situations manage situation chani you happy kuti chani akuchita handle bwino yetu tipo zinthu zoti tiphunzire ndi zimene zozo kuti tizichita bwino mmandisamala ineyo yetu kupeza makondo mukumbwezera mwini wake kaya mukomesera mwantumbo wanji ine ndikungofuna kuti zinthu zimene kodi Selina maonjezera nkhani ndaonjezera nthawi zaidi ndikunena zoti muzitibwezera makondo zimene mwanena kuti munthu ukapeza makondo ndiyo pana ndi chijojo nyamulira kuti ndapeza mchikwama mwana mukampeza akubandiwo mumpase ndiwo zinaso sizimene munena zimene mukutanthauza tu inu fine sindikulankhula zimene mukulankhula abuza pena pasiyana ine ndi mbali yanu ndanena kuti mukuziwa ali odala munthu amene amayenda njira zolakwika ine ndi mbali yayi nkumazindikira kuti kuli wina kuti nditeteze moyo wake that's what I've said azibambo akuyenda azibambo apanga zibwenzi azibambo mwadana ndi chiti kondomu kupezeka kwa kondomu kapena kulankhula kwa mzimayi zinthu zitatu izi mwadana ndi chiti ine ndadana ndikupezeka kwa kondomu masonjezeke nayo noka ndikulandira kwa mayiyo walakwitsa kumulandira mamunayi kondomu mafuna mukena ino kondomu yamesati kusonyeza kuti pali kutetezeka tamvezesani bwinobwino chimene chalakwika apa tuselina mayi wa banja wavomera nditi kuti ine ndalowa mbanjamu abusa wa adalitsa ukwatiwo ndipo tikudalitsa muunimvesesa mfundo imene ndikudana naye pano pandiyonena kuti azibusawa amafunabe kuti azilalikira kukhala ndi nkhosa zimene zili ndi mavuto ambiri ngati wapeza vuto nyumbamo fix it pompo izizi abambo ndakupezani muno ndakupeza ndi kondomu munali kuti mkaziyo ndi utiyo zachani kuti mupite kuti iniyo mukunena kuti ayi pamene pa iyayi ndanena kuti ndakupeza ndi pali mavuto ena mukusamala moyo wanga zina za straightforward ayi izi za straightforward madiganigai apapa zikhenga ndikuyamba umene alisabe maganizo ake ndifana kufisa nisofusa mena ndikuyankhani ndimuyankha umene ndifana kufuna kufusana ndiri munthu wabwino uri kwambiritu ndikuyankhani amakuipisa ndi awa ine ndi woyipa ndine tu pano woyipa ndine woyipa ndine ndi awa ine musakakamire kuyipa ndikuyankhani tandifuseni mwanizimai wapanga banje hando situation ndisibwereza somweso iya mubwereza ndakuwuzani kuti chimene tikuyeneka kuphunzira mu clip iyi mu tsiku la lero ndikuchita manage ma situations amene tikudutsa fusolanga ndikufusaniso fusaniso kuti kodi mzimayi wapanga hando bwanji nkhani wayichita bwino sindayankha koyambirira komwe iya ndifana mati tikubwereza ndiyenda yankula mfundo yachiwiri kunena kuti akuti iye akuziwa kuti ndikhaidwe la abambo koma chimene ndikuyika ine chonena kuti ali odala iwo amene akuphochola nkumakumbukira kuteteza moyo wa munthu wina amene ali ku nyumba. That's what I've said. Amen. Hey, ndemo mundika maunka mwachifaka. Iya, ibabezo bezo. Tabosa. Mwasela banchi. Taswera aini. Taswera dzina komanso kumene muimbira.
ine ndipinge ni mwanzo matisidowa Zibambo zanu walibweresa lero pano pa program ya lero maganizo anu ndi otani? pachilungamo chake inkhali imene sikuti mkazi chitomunya kuti wapanga bwino. Okay. Chifukwa palibe munthu amene angakhumudwe ndi wachikondi wake. Okay. Ndiye kuti kasekerezo kuti ayi wandira bwino pakomo. Chifukwa wapeza zinthu basi uwomeza zwe. Tiyang'ane kuti kodi wavomeza ndi chifukwa chani. Asekerera chifukwa chani uyu? Akusekera chifukwa chani. Chifukwa chilipo chimene afuna kuti abise nthawi nake. Asapeze la mkhauli. Zake zikazavumbuluka isazavute nthawi. Ai, ouma mtima ndo ouma mtima. Zaine zivute. Mikuru mai. Sanje apita kuti apa. Chikondi apa palibepo. Mwana omosanje ikhalepo osakati tisekerere hayi basi nzimaya kuti iya singatange misekerere kuteleza zaboza zimenezo Zaboza. Chawiro. nizaboza zimenezo Natokoza ngoswe. ziko mwambie mzangu Abweresa point ya Nsanje. Ah, Apa Msanje Nsanje ndicho. Chikondi palibepo. okay. Ayankhula nzeru zokhazoka. Okay. Komanso chimene ndaphunziramo chimene ndatola ndi kusungirana nkhani. Akunena kuti akupanga dala izi cholinga pamawa akasala kwitsa azanene kuti zako zijanina zipanga banja pamenepo ndoti talilephera. Tabwe. Hello. Phone yomaliza. Mwaswera bwanji? Ndaswera kweza nkoni mauti mvane dzina komanso kumene muimbira? Dzina lanu komanso kumene muimbira? Mukweze mauti mvane Munthu wa Mulungu. Munthu wa Mulungu tifuna maganizo anu. Zanu nduita ntengesa pano. ine nda apostle kade Chabwino maganizo anu. ya maganizo anga ndionena kuti ndizonena kuti mene yoyo imejo sichikondi iya Okay. ya Tukumva nditu. Palibe chikondi apa. Hello. amene ndi wakuba Waba ndi uti pana ndo awiri. Mai. Waba ndi uti. chikondi alibe mamuna Oho, chabwino. amene yoyo chikondi alibe Si akuri akumaka ntereza nkazi yu ndi chikondi chimenecho. Ai. ayi Mwakana tu. sizikugwizana Chabwino. Tatokoza pacha maganizo anu. Abwera straight forward. Maganizo anu amene akhala omaliza kutengera nthawi. Tirekeze pamene baba. Awalungu. Mulibwa? Ndili bwino kwambiri. Tsongo basi. Imndanzanga amaziwa? Kwambiri. Ndiye ndikunena kuti koma kuti kubwezeka chitatu mpaka pakati ndikusiyeni kai. Atiti. Kumene kujasindidu saso. Funa nimalize no kwina. Izi zikuchitika. Zikuchitika. Zoma iwala, kaena maiwala dala, kuti amaja tibe na ntchito akaone, amayena chinasanduka chochitika cha deire chonena kuti matumba mwa amuna awo akafuna kuchapa amapeza kondomu. Mwina akatafuse kumenyedwa kumene, mwina akatafuse nyamuka uzipita ngati watopa. Zikuchitika izatiti. Yes. Ena zomwezi zalwano kunkhanza, kaya kaona ndiribe na ntchito kuma munthu yo ali pakhomo pomwepo. Anyamuka zipita mufunse choncho. Zikhale bwanji faizi zikuchitikadi. Anyamuka zipita osati zikhale bwanji mufunse awo. Sina ngamati kaya wapeza ngati usakufuna nyamuka zipita. Ngani iti ndiye siyaying'ono. Okay. Mwaikuli saso. Singani yaying'ono ai. Zondo opshezayi. Kondi kuopsheza ndi. Anthu niyo munayamba kwasocheresa kale. Ndiye ine ndimafuna anthu kuwauza chilungamo. Mwaongole. Ndaongole. Zamakondo mwizizi zikuchitika. Zinthu zikuchitika paliponse. Banja lithe. Nkhani imene apa ndiyo nena kuti mayi nyumba ngati wapeza zinthu izizi ndi chizindikiro choyambirira chonena kuti bambo sakutani sakuyenda bwino. Mesara kuiza makondo. Hayi.
Nchifukwa yake ndikutsutsana ndi ndani? Bawa. Waona kondomu mthumba mwa amuna ako. Inuyo nyumbamo simugwirisa ntchito kondomu. Chikuzatani. Nyumba mbwera bwanji kamera ngati mufuna muzijabula. Mwani mbesesa? Ndi ngani yoyambira ndi imene. Mbwesa tribal. Tieni tizungulire apa. Anthu tisasocheretsa hayi. Amayi wapeza kondomu nyumbamo. Kodi mfundo olongani imene yeni itakufika kwa Nkhoswe. Yes, amati mamuna ndipo nkhani yetu Ngati kufunika kuti mayi aitetse pompo, mayi akuna kuti bambo longosolani. Ya wasana afusidwe tu. Ngati akufuna kwalandira bwino, bambo longosolani ine sindiyankhulanso. Ichi chitangolongosolani lichapezeka muno bwanji. Ndi mafandi fusena awo pang'ono. Akavomera. Awaruma. Kuti kodi kutetezana, kusayendele limodzi ndi kulemekezana. Apa pali chaulemu? Okay. Iya chaulemu tele apa palibe chachitika chaulemu. Kodi mosondukoso Mr. Warum. Jera limene? Iya. Yakukomera nkhani. Ili mungozungulira kwambiri tu ino. Kufusani yakukomera. Ya mwakuti, vesi yakuti, kupasura uko, kugwesa mpanda uko. Chifukwa chimene ndafusira fusoni. Zinafika pa Japoni nakuti amati ndi mawena amene mwinaso akugwisidwa ntchito kwambiri. Azipanga zibwezi bola azikupasa number 1. Azipanga zibwezi bola azikusamala pa khomo. 2. Azipanga zibwezi bola akugwisa ntchito kondomu. Tafika pamenepo mabanja awa. Yes. Emotional abuse tenti ikambe apa. Ndi imene kuchitika. Ndi imene iyi. Ndi pilisa kondomu. Akaona. Kaya bola akaone. Tenti ikambe ndi nkhanza. Ukamona nzako alipe kapena wakufunsa bwinobwino usaone ngati ndi chitsiru. Fika pamawa udzalira. Ndiye nkhani ya kondomu iyi musayitenge ngati yophweka abusa. Kwina kuti yayi amteteza moyo. Wina aliyense timafuna kuteteza moyo. Palibe amene amafuna kufa. Lero inuyo abusa inuyo mungafuna kufa inuyo. Omatu kulipo kateteza matenda kena kwena wa kulingaza ko panji. Okay. Nkhani yophweka Selina. Tisi balance nkhani. Yeah, ti balance awa. Ti balance. Ina kwa ndibwera. Musa bwere kwa ine ndi nkhani iyi. Ndimafuna tionenso element ina imene ili mkatimo imene mwina simunayonikire. 8. Tatiye ntifufuze nzibamboyi kuti chikuchitika ndi chani kuti akapezeke ndi kondomu kunja. Nthawi zina. Iya ndi nkhani ina. Nthawi zina nyumba munso mmatha kukhala futo. Iya ndizoona. Nthawi zina eti. Situkana. Nthawi zina emotional abuse mukunenayo abambosa amapangida abuse munjira zambiri. Njira ina imodzi mwa njira zimene zimavuta kwambiri ndi abambo kalowedwe kantawoni. Mulimbi kamavuta. Iya yabusa. Alele traffic akugera pa bridge. Alele traffic akugera pa pa metro. Ndizamina. Zikuchitika ndi Andino. Mundiva. Yeah, Ndikadikira. Aona kuyambisa kanina. This is a serious issue. Ndizoona. Wait. Ara kuna ndiyambire kuti ndakama tuka. Pamene pakona nkhani ndiponena kuti unaiwala kapena wapangira dala. Ndisana bwere kumene. Nkhani hili ndingani kweka ino. Yeah, tamvera. Tisana bwere kumene koko. Nani chiganizo chochitopanga? Tisana bwere kumeneko. Ndimafuna tione apa pamene pakupangisa kuti ena azituluka apa. Chimene akutulukira munthu uyu ndi ukaona mwenye ntawe. So shop yako ikuti alowe anthu agule bwino. Iya munthu anthu zake. Yeah, kuti alowe munthu achite business bwino. Zikuvuta. Malamulo ku ndepena munthu amada. Ine am being abused. Okay? Mwina ndikayese kunjapo tone kuti tipanga. Kuli ena osadwala munthu. Nkhani zake zima kalowedwe kantawoni. Panopa achizima yambiri. Yukhanga di punishment. Ngani imene ili wapembe ahange chifukwa kumene kulowera kundi kunkhani ina so yayikulu kwambiri. Nkhani yayikulu. Atipezere njira alembe clip. Ya anthu okanizidwa kulowa mulimbi nthawi ndi nthawi zaka nkumatha miyezi nkumapita. Akatere munthu akatere sana ndinafaso bwena makana sona tusatu kukaniza. Ya yizima bwena umavutaso. Alipo ena. Musadabwe tufusa. Ya alipo ena pang'ono ndiri kunsanje. Pang'ono ndiri kunsanje. Aine ndo amafiro ndi kunsanje. Zikuchitikaso. Awaruma. Tibiye kunkhani yathu. Iwe ndayiyetseka. Nkhani ya makondo. Fanfatiza bwena ibuno bwino. Nkhani ya makondo. Tibiye kunkhani ya makondo. Pali njira ziwiri. Munthu amene wafika po challenge akutolo ayione kondomu yo. Muzozo tibanja ni ntakuta. Abusa. Abusa. Yanganene. Mukudziwa inuyo kuti kondomu munthu amene akugwiritsa ntchito kondomu akupanga zinthu zosakhulupirika.
kwambiri mukudziwa 100%. poyambirira tiyime chimene pamene chikuchitika popo. papa ndi chimodzimodzi inu aditi kubwera pamene mwakhalako mutavala chikoti cholembedwa media house ino kuti ndisaoneke kuderera kwambiri ndisaoneke ngati kuti nenda kani pa pangaizi mibawa ine ndivala cholembedwa station ino pamene mwamuna woti wokwatira akukagwirisa kondomu kunja chimene chikuchitika nchoti kusakhulupirika 1 number 1 mwambeseza okay ndiye ngati kusakhulupirika uja kwabwera mnyumba problem number 2 imene ikuena kuti mayiwa ayipange solve pompopompo whether munjira ina iliyonse awa chimene akanafunsa bweza kuno kuti mwapezeka ndi izi Long- chikuvuta nyumba muno ndichani. ndichani Okay, tadikira. kusati Pano pati- okay. mwemwe chani Pano patili kumapeto kwa nthawi. Ayi. Tili kumapeto kwa nthawi. tibalize Akamba mfundo ina yabwino koma ifo cholankhulisa tukanika kumanga mfundo. Chimene ndimafuna Ine. kwayankha ndichi. abusi Chimene chapangisa wina kutuluka kunja. ndikundinyoza Ndipo ndanyozeka ndipo- akundinyoza tu pakanema mukuona abusi iye bweza ni mawu Ikhaliro ake yawo. mukundinyoza pakanema zona Pepani. ine ndi munthu wopa mulungu Pepani. azindinyoza choncho Yeah. Masinga Pepani ope so. senu. ayi Ndope Mulungu ndope senu. indiyo Ndope Mulungu ndope senu. pepani Kuti chani? zona iye ine ndinolankhulisa ndayankhulisa pati ine ndikunena ndizichulungamo Ndiye pati ndifuna ndikuyankheni. ine wowa ngati mbuza mukuopa bwanji kuloza kusakhulupirika kwa anthu tamaliza ndifati mpwise Iyayi. zimayi mmene atazilankhulira Chimene ndimafuna unena ndi- munthu uyu Chimene champangisa munthu kukhala osakhulupirika. mbusa yakukana bwanji kuloza kusakhulupirika kwa anthu poyera iye ngati atafuna tuze Ndanenga zifukwa tukalekale. mwana kuti chani Ndoti simna ndimve. kumva kuti chani Vuto lolankhulisa. awaluma ngani ikuoneka ngati sitha Ngani izipita. ikuta. Muzipita uti. Tiye ndizipita. Mufuna kuchoka tu pa. tape mpaka yahange kuti alembe klipi yopita kunkhani membusinali Tiye ntimombe mfuata. zifukwa kufuna kuchenjera pakamwa zozungulira azibusa nyumba Eh. fake kutuluka abantu remukutuluka Iya anthu anthu akutuluka chabwino mutawa chati Yeah. pesa ndiuje nekhani akutuluka anthu. ena chitulukire Koma chimene mafuna unena ndi Eh. kusaona mtima ndi kusakhulupirika. Ndi chida cha mphamvu choonongera banja. Chimene anthu ambiri tikusokoneza nawo mabanja athu. Komano ndimafuna be ndiyende ndi mzimayi yocha. Mukusakhulupirika kwa mwamuna wake. Chimene akuyamikira, chimene abambo osakhulupirika akuyeneka kuphunzira. Asanapange chiganizo chotembenuka. Pamene mukupita kusakakhulupirika kwanuko. sapitwa Kumbukirani kuteteza moyo wawo. ngati muli abusa lena ndikula sapiti Kusapita atu. asapite Ndikhoza kunena. kusapitwa sapite wakuthupi kusapitwa Tamverani. Tikhoza kunena kuti asapita. Koma ena akuonera program ali kuti kusaweruzika komweko. abusa ayikira chiujeti Ena akamachoka tikangotha program awu zakala anzawo kuti muimbe phone kuti ku office kuli emergency akupita kusaweruzika komweko. So office ikupsha. we preach kuti anthu asinthe. Koma we don't force them to change. Never. So chimene ndikupempha nchonena kuti titeteze moyo wa ena pamene tikuchita kusaweruzika. amen Chifukwa oweruza alipo azaweruza. okay aditi nzima iyi timuyike m'mapazi mwanu mwapeza kondomu imalizeni nkhani zimene zichitika pa azimayi muli ndi udindo pachizungu amanena kuti put your house in order and kukhala moyo womadzinamiza ngati zinthu zili bwino nyumbamo chifukwa choti mufuna kufera umisisi kuli azinzano amene anasintha mayina tikwaziwa sitingatchule ife analivala dzina la amuna awo analivula chifukwa chokusakhulupirika kwa munthu nkhani yophweka musafere umisisi ngati waziona zinthu zepo kapanga khale pachibwenzi ukamona munthu asakuyenda bwino ameneyo ndi mbanja momwe zikhala choncho usakhale kapolo chifukwa azimayi mumayiwala kuti kwanu kuli anthu ena amene anagulisa mbuzi kuti mupite ku sukulu kuti mufike pomwe mulipo anthu anavutika chifukwa chati mwakumana ndi abusa amene akukuwuzani kuti mangani zilimbe khalani pompo moyo uwu ndi waufupi kwambiri mdalitso wanu suli ndi mwamunayo mdalitso wanu suli ndi abusawa mdalitso wanu uli ndi mulungu mmodzi yekha nchifukwa ife tili panopa ife timanena chilungamo sitimabisa Amen. Amen. gwadani mupemphere omwe mulipo mawa muona chilungamo lero kutala paja mwamaliza ndi pempero lero mwapemphereraso iyayi ine ndimanena chilungamo iya ndikufusani lero iyayi lero ndikapemphera anthu agwa manyumbamo timalize modelo awaruma Ya, timalize motero. magwizanazo Timalize. nawa tikusemphanabe Sindingagwizane nawo. sangagwizane naye Ineyo chimene ndikuphunzitsa nchonena kuti
mukapeza kondo ma munyumba situations komanso mwina muli nkhani ya handling ma situations yomweyo ena amatha kutengera advantage la mkazi wanga kankhani amafusa modekha teni tisatolane ngati munthu wanu yalodekha mulungu anandidalitsa ndi kudekha tisatengera advantage kuti kandizipititsa akandifusa za ulemu akandifusa za bwinobwino amene sifuna wankho zambiri ayi mwamalizaso bwino sinamaliza nkhaniyo atiti tona basi tamaliza program tathokoza tinaimodzi inetu andama ndikonda chifukani manina chilungamo chilungamo chili pati waluma mabanja zipita inu yoti munavala mikanjo yoyera koma anthu lero mupera mmene pena mumapo sisi ayi chifukwa choti iniyo zona mbusa mmodzi amene walalikira lero ulaliki onena kuti anthu azigwiritsa ntchito makondo mukunjako ndinu lero mukena kuvomera zimene zizinifanira munthu woyipa iwe wa munthu amene akuchita kusaweruzika mumuthandize ngati apostles ako anayimba apa kunena kuti ukuba ukundukulakwa ukuopa chani kunena chilungamo pano basi bebanti chilungamo chimeje awaluma iwe mesa madizona amene mobandira hando situation munthu ndinambasa ndi ulemu inetu ndatsana nawo basi zipita kumaliza modelo program ya unanipasa ulemu ine choka wamu ukutukwa na man of God ndatukonene ufuna utembelele choka hapa imi madani zachi bwana kwambiri wiki amawo ubwere usanameke ndani 2 weeks munthu woyipa kwambiri ndamva 2 weeks usakumeta tuone mwabuyankhani yake munthu woyipa kwambiri uyuyu makondo mundi yako usamapanga choncho kodi ndi yako makondo ikatonitu iwe usamapanga choncho wamva ndakupasa ulemu kwambiri pepani amweni basi bebanti amwawina pepani kumaliza modelo yata program tango zimisani basi mukati mukulakwitsa protocol protocol zimene tikunenazo kuti mukanika kuchita hando basi tango zimisani bwino mutimisa chifukwa chani timwe tiyabwere kuno tingomwatipa timwe tikamaliza program sitinamaliza program sitinamaliza inu tamaliza modelo program ya lero yazikuchitika nkhani ndi zambiri mmakomano koma nkhani ndi zambiri solution ikakhala mumalolera kuti azimayi azivutika m'manyumba mumalolera bwanji kuti azibusa inu akuvutika antazingobwera iye azibambo savutika auza mapanga choncho ana sakuvutika musayiwale kuti tili masiku 16 okumbukira ngaza zake ziri kondomu uzisekerera kondomu okay amavine angena amene amalemba komanso wanga direct produce program ene ya zikuchitika amayi amene mukupya mtima makondo mundiani munthu woleza mtima anafuna kuyipanga hando bwino nkhani amene ajani mese moyo abambo amene amaoneka kuti sakugwirizana nazo kwenikweni atutumuka abalalika ndi zimene zikuchitika Cornelius Maere pamakina tinali ndi tionge fumba pa kamera tinali ndi officer Jordan komanso pa FCC officer Jordan DT na amene akunati kondomu ikafika tikambiyane za kondomu awa tikambiana za kondomu osati zoziteteza awa kuti kondomu ikafika tiyang'anizane kuti bora akutiteteza ine ndi Selina dukula pitiza tikwena wafuka mwene osati amene afusa mmene akula Selina mandinamiza mupita kuti itapita sitinamalize program asa timiza magesi nanga iya timiza magesi